Канашра пурӑнакан Николай Осипов пӗрремӗш ушкӑнри инвалид. Унӑн урисем ҫук. Ҫавӑнпа арҫыншӑн подъезда кӗрсе тухасси чӗр нуша. Ҫитменнине, ҫурт умӗнчи ҫул шӑтӑк-путӑкланни те ҫӳреме кансӗрлет. Республикӑра инвалидсене ҫӑмӑллӑх кӳмелли «Доступная среда» программа вунӑ ҫула яхӑн ӗҫлет пулин те, хӑш-пӗр районпа хулара ун пирки илтмен те тейӗн. Николай Осипов ҫичӗ ҫул ӗнтӗ нушаланать. Афганистан вӑрҫинчен чӗрӗ-сывӑ таврӑннӑскере тӑнӑҫ пурнӑҫра кӳмене ларма тивнӗ. Унӑн кустӑрми кусать пулин те ҫын пулӑшӑвӗсӗр урама тухса кӗресси питӗ кансӗр. Сусӑра подъездри пилӗк картлашка чӑрмантарать. Арҫынна кӳршисем пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ҫын нушине ӑнланаканскерсемех Николай Осипов валли тимӗртен пандус тунӑ. Анчах та хатӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Тыткӑчсем пулманран кӳме ҫаврӑнса ӳкме пултарать. Ҫитменнине йывӑр пандуса сусӑр пӗччен куҫараймасть. Каллех иртен-ҫӳренрен пулӑшу ыйтма тивет. Пӗрре пӑхсассӑн ӗнтӗ курӑнать уже, что вӑл пӗрре те йӗркеллӗ япала мар вӑл. Вӑл инвалид валли мар вӑл. Иртсе пыракан ҫынсене те кансӗрлет. Кунта пирӗн подъездра пӗчӗк ачасем те нумай, тӑват ачаллисем те пур, икӗ ачалли, виҫ ачаллисем те пур, мӑнукӗсем те нумай чупаҫҫӗ. Подъезд умӗнче бетонран тайлӑм ҫул та тунӑ, анчах унта та тыткӑчсем ҫук. Унсӑр пуҫне ҫурт ҫывӑхӗнчи асфальт арканнӑ. Маларах Николай Осипов хулана хӑй тӗллӗнех тухса кӗркеленӗ. Перекет кассине, лавккана, халӗ вара ҫул ҫуккипе ниҫта та каяймасть. Карлан пӗрре ӳкрӗм те ҫавӑн пек мӗнле урайпе ларчӗ те уралалла. Вылахрӑр тӗкрӗм те ҫарманса ӳкрӗм, пуҫӑма ҫамкана ҫырса пӑрахрӑм, вара тек урама тухмарӑм. Мӗн кунта ватса пӗтет ҫулать. Программа халь «Доступная среда» теперь. Патшалӑх программи вӑл. Ҫавӑнпа та чиновниксем управляющи компанисем е хула пуҫлӑхӗсем инвалидсем пирки шутламалла. Ҫав инвалидсем, колясочниксем пурӑнакан подъездсене шута илсе ҫав патшалӑх программы «Доступная среда» пирки ҫав ӗҫсене пуҫарса ямалла. Пуҫарса ямалла калап, мӗншӗн кунта влаҫсем пулман. Ҫирӗмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче хӑпартнӑ чылай ҫуртра пандуссем тӑвасси йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Анчах ҫакӑ сусӑрсене тимлӗх уйӑрмалла маррине пӗлтермест. Ку ыйтупа республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи сусӑрсен канашӗнчи пайташсем прокуратурӑна ҫитрӗҫ. Николай Осиповпа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва прокуратура ӗҫченӗсем шута илчӗҫ. Пӗр уйӑх хушшинче хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле вӗсем вырӑна тӗрӗслевпе тухмалла. Ҫитменлӗхсене чӑнласах та ҫирӗплетсен мерӑсем йышӑнмалла. Унпа пӗрлех хастарсем ҫырупа хула администрацине тухнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитнӗ ҫӗре чиновниксем сусӑр пурӑнакан ҫурта пӑхса тӑракан «Чистый город» управляющи компанин ертӳҫине чӗнсе илнӗ. Пӗрлешӗве Николай Осипов нуши пирки пӗрре мар пӗлтернӗ, йӗркеллӗ пандус туса пама ыйтнӑ. Компани ертӳҫи Сергей Ильин Ҫак ыйтупа ҫывӑх вӑхӑтра ятарлӑ организаципе ҫыхӑнма шантарчӗ. Анчах та укҫа-тенкӗ ыйтӑвне кам татса парасси паллӑ мар. Асфальта юсама та ҫак йывӑрлӑх чӑрмантарать. Канаш администрацийӗнче ку лаптӑк нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен харпӑрлӑхӗ пулнине палӑртрӗҫ. Тротуарсене йӗркене кӗртме чиновниксем ҫынсене хулана хӑтлӑлатмалли программӑна хутшӑнма сӗнчӗҫ. Чӑваш Енре вӑл виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн ҫуртра пурӑнакансен проект хакӗн 3 процентне саплаштармалла пулать. Николай Осипов вара управляющи компани хӑй ҫине илнӗ яваплӑха тӳрре кӑларасса шанать. Эпир те ку ӗҫ-пуҫа асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.